Sur le myrte frais l'herbe des bois, au rythme amoureux du mode ionique, mollement couché, j'assouplis ma voix. Et Rose, sur son cou nouant sa tunique, remplit en riant les chansons joyeux ma coupe d'onyx d'un flot de vin vieux. La vie est d'un jour sous le ciel antique, c'est un char qui roule au stade olympique. Buvons, couronné d'hyacinthe en fleurs, à quoi bon verser les liqueurs divines sur le marbre inerte où sont nos ruines, ce peu de poussière insensible aux pleurs. Assez tôt viendront les heures cruelles, ô ma bien-aimée, et la grande nuit où nous conduirons dans l'Hadès sans bruit, la danse des morts sur les asphodèles. La coupe prend ce bloc d'argent, à droit ciseleur. N'en fais point surtout d'armes belliqueuses, mais bien une coupe élargie et creuse, où le vin ruisselle et semble meilleur. Ne grave alentour bouvier ni pléiade, mais le cœur joyeux des belles ménades, et l'or de raisin cher à l'œil ravi, et la verte vigne, et la cuve ronde, où les vendangeurs foulent l'envie. De leurs pieds porprés, la grappe féconde. Que j'y vois encore évoluer vainqueur, Aphrodite, Eros et les Hyménées, et sous les grands bois les vierges menées, l'art verveine au front et l'amour au cœur. La tige d'œillet. Eros m'a frappé d'une tige molle, d'œillets odorants récemment cueillis. Il fuit à travers les sombres taillis, à travers les prés, il m'entraîne et vole. Sans une onde vive où me ranimer, je le suis. Je cours de l'aube vermeille. Mes yeux sont déjà près de se fermer. Je meurs, mais le Dieu me dit à l'oreille: oh, le faible cœur qui ne peut aimer. Le souhait du roi phrygien, la fille rebelle, fut en noir rocher changée autrefois. La fière prognée devint hirondelle, et d'un vol léger s'enfuit dans les bois. Pour moi, que ne suis-je, ô chère maîtresse, le miroir heureux de te contempler, le lin qui te vole et qui te caresse, l'eau que sur ton corps le bain fait couler, le réseau charmant qui contient et presse le ferme contour de ton jeune sein, la perle, ornement de ton col que j'aime, ton parfum choisi, ta sandale même, pour être foulé de ton pied divin. La cavale. Ô jeune cavale, au regard farouche, qui court dans les prés d'herbe grasse emplie, l'écume de neige argente ta bouche, la sueur ruisselle à tes flancs polis. Vigoureux enfant des plaines de Thrace, tu hennis au bord du fleuve mouvant, tu fuis, tu bondis, la crinière au vent,
daims auraient peine à suivre ta trace. Mais bientôt, ployant sur tes jarrets forts, ô hardi dompteur vainement rebelle, tu te soumettras, humble et non moins belle, et tes blanches dents rongeront le mort. De portrait, toi que rôde entière à couronner roi, du bel art de peindre, artiste, entends-moi. Fais ma bien-aimée sa trusse noire, où la violette a mis son parfum, et l'arc délié de sourcils bruns qui se courbe et fuit sous un front d'ivoire. Surtout, radieux, que son œil soit bleu, comme l'onde amère et profond comme elle. Quel charme à la fois et quelle étincelle, plein de volupté, de grâce et de feu. Fais ses joues en fleurs et sa bouche rose, et que le désir y vole et s'y pose. Pour mieux soutenir le carquois des roses, que le cou soit ferme et l'épaule ronde. Qu'une pourpre fine, agrafée au dos, flottante et parfois entr'ouverte, inonde son beau corps plus blanc que le pur parose. Des sourcils pieds nus aux lignes si belles, adroits radieux, entrelacent son corps, les nœuds assouplis du cothurne d'or, comme tu ferais pour les immortels. L'abeille, sur le verre humide et rose, un matin, dérobait du miel à la ruche attique. Mais, voyant le dieu faire son butin, une prompte abeille accourait le pic. L'enfant tout en pleurs, le dieu maladroit, s'enfuit aussitôt, souffle sur son doigt, et jusqu'à qu'il priva la tire d'aile, oubliant son arc, rouge et courroucé. Ma mère, un petit serpent m'a blessé, méchamment, dit-il, de sa dent cruelle. Tel se plaint Rose, et qui prie Henri. Tu blesses aussi, mais nul n'en guérit. La cigale, ô cigale, née avec les beaux jours, sur les verts rameaux de l'aube posés, contente de boire un peu de rosée, et tel qu'un roi, tu chantes toujours. Innocente à tous, paisible et sans ruse, le gai laboureur des chênes abrités t'écoute de loin annoncer l'été. Apollone t'honore autant que les muses, et Zeus t'a donné l'immortalité. Salut, sage enfant de la terre antique, dont le chant évite à clore les yeux, et qui, sous l'ardeur du soleil attique, n'ayant chair ni sang, vit semblable aux dieux. La rose. Je dirais la rose au pli gracieux. La rose est le souffle embaumé des dieux, le plus cher souci des muses divines. Je dirais ta gloire, au charme des yeux,
aux fleurs de Kypris, reine des collines. Tu t'épanouis entre les beaux doigts de l'aube écartant les ombres moroses. L'air bleu devient rose et rose les bois. La bouche et le sein des nymphes sont roses. Heureuse la Vierge aux bras arrondis, qui dans les halliers humides te cueille. Heureux le front jeune où tu resplendis. Heureuse la coupe où nage ta feuille. Ruisselant encore du flot paternel, quand de la mer bleue Aphrodite éclose, étincelant aux clartés du ciel, la terre jalouse enfanta la rose. Et l'Olympe entier, des morts transportés, salua la fleur avec la beauté.